YouTube arang na musungo angbo bahaikhe YouTube khologoi abahaikhe borok bai sirijak na musungo tamokhe kaisa na problem ang video editing khlaina rongya ani laptop kwrwi ani computer kwrwi bahaikhe video editing khlainai tamokhe ani thanio mobile le tongo haipano mobile logo video editing khlaikhe absak naithokri mangla absak saglak tamokhe laptop computer rogo khlaikhe hankai belai no sao abai khlai seng kwbangma excuse relai tonglayo bayabrok seng sini musungmano abahaikhe excuse rimani basingtui sini musungmarok no seng bathagriwi tonio sini rungma simano boino phwrwngnani seng jodesto mano tamokhe kaisa problem ang video editing khlaina rongya abono bayabrok tomung no abahaikhe norok mobile ni bisingtui video editing srongna musung tongkhai tini o video nok ni bagui belai no special wngnai aboni bagui kaisa application jeta belai kaham best of the best application o application ni bisingtui norok video editing khlai nongni YouTube channel swnamai aro upload khaimanai nongni rungma simano nongni knowledge no borok no lukurok no phonok manai abono phaidi video puila ni simi paithak jora naidi tomung norok video editing srongna musungkhai phaidi ke bayabrok asa kok sayawai ang norok no a application tamo bahaikhe editing khai abo bebak no norok no phwrwngnai aboni bagai phaidi sengga ani mobile screen no ang norok no tlangai thangnai phaidi bayabrok khaike ang norok no ani mobile screen no tubui phaika je ang norok no application samani abo hungkai Kinemaster belai kaham belai easy video editing ni bagui prai youtubers rok no puila o Kinemaster bai video editing khlaio aboni bagui o Kinemaster ge belai kaham tei belai no khlai buini slai video editing khlainani nongni thani bo o Kinemaster application kwrwi hingkai norok play store thangai download khaina di bayabrok obo free abaike norok download khaimani ulo nongni thani bo abahai nukjagui phayana angoro click khaina haike bini interface nukjagui phaika abo hai norokoro new project o sindi haike 16:9 o sindi abake bini interface abake nukjagui phaika bayabrok norok tumung no nongni video swnamjak tongkhai o media o click khaidi haike ang norok no khai phunukno rani kaisa video no ang norok no khai phunukna romdi obnang select khlaika oro ririkha haike ang oro singa bo pulan sim phainai abo baike nang video editing khlaimano tabuk aram de ang unwanted parts jemon ang o buskango ani saya kisa tong buskango tanan hingkai nang oro click khaide tei saka oro kesi nogan oro click khaide haike nang biango tannai naigra di pula yang yagra da debra jetang debra bukhak tanani ani kisa saya tong hingkai ang lepo sindenai haike kadang thangka bayabrok abaike tan mano tei tei tumuno nang yang yagra bukhak tanani musungka haina haro sindi haike kesi o sindi oboka right o sindi khai tan jagui thangnai bayabrok abaike sing video no cut khlaimano suppose rom di kasaro ani kasara nangyangui tongkha sayangai tongkha kasara tanna hangka bahaike tannai tamkhe oboke belai somacha seng puila hangkai kasara sinke moyango tanna dikhe pura tanjak ting thanai aboni bagai kasara aboni bagai video select khaidi ataisa oro kechio sindi abokai oro jotoni slai laso naidi kaisa split and insert freeze frame hanai jeta aro norok sinai redi haike abo video sakak jak ting thangana jeta ok kasani abo hangkai picture obono sung delete khairidi tabuk nang busak jora tui tan namusung nini bo jaga saya tong yagra da debra nang oro tan mangkha tabang yagra tan na hangkai keseo sindi right o sindi khai tan jak tingkha abo haike oro te kisa saya tongkho oro tanana nang hangka baike te sindi te sa lebo sindi khai tan jak tingkha abaike nang anina unwanted parts rok no je saya suya rok no nang tanai mano tei oro tongo tei oro
kabangma sini features tongo norok o layer o sindidi oro naidi norok media alka videos rok thepana hangkai norok oro nahari mano bahaikhe kabangma video nahar mano tei kabangma effect oro tongo norok effect ri mano tei tomung norok video mungsasuk seinani muchungkhe oro text abaikhe thangai oro sui mano rom den Kinemaster seika okay rikha Kinemaster nukjak khaikhe norok oro kotor sikon khlai mano bo jaga rinai abo norok rui bo mano bo jaga rina musung tei color norok oro select khlai mano bo color rina musung ang red rikha red wngwi thangkha bahaikhe tei phone style norok phone style change khainakhe oro thani oro kwbangma phone style mano norok change khlai mano rom deng obo rikha right click abaikhe ani abaikhe phone change thangkha belai naituk tei abono sikon kotor khai boro rinai abaikhe norok set khlai mano tei handwriting oro kwbangma norok swnamwi mano tei oro kwbangma shape rok rinani muchung hwnkhe shape rok bo rimano oro kwbangma shape tongo norok abono rinani use khainani muchungkhe norok use khlai mano abo hai tei tomung norok video ni sound rok barinani muchungkhe chwng sound o thanai oro sound bari mano tei audio volumes rok oro chwng thik khlai mano tei romdi oro kwbangma features tongo abaikhe chwng khlai mano abaikhe nang oro rikhai nini suijak nukjak phainai tei nang oro baikhe nini o je writing no nang suimani no show khlaina nang aborok oro tongo animation o thangai abai khlai mano pop rikhe pop abaikhe nukjaknai slide right hwnkhe yang ni phasing left hwnkhe left ni bising habnai abaikhe oro kwbangma tongo style norok jeta khlaina muchungmani abono norok khlai mano abaikhe nang oro audio tomung no video audio thepana hangkai kwbangma oro nini audio tongkhai nang audio thepai mano abo hai tei nang audio kwrwi nang baithangni mane record khlainani muchung hangkai nang oro record khlai mano abo haikhe nang record khlai mano abono bayabrok belai klai editing ni bagwi puila nang editing khlainani muchungkhai nang o application no use khlai mano abono bayabrok norok o application no use khlai mano belai kaham tei belai klai video editing ni bagwi abono norok try khainani bayabrok tomung norok o ani video editing tutorial chajak hangkai like tei share di ang norok no just simple khlai phanuka teibo features tongo oro ang norok no holo teibo khlai phwrwngnai tamkhe aswk video logwi thangnai aboni bagwi tini ang aswk khlai phunukliya bayabrok norok tomung no nangkha hangkai teibo video editing mani ang tongkhai norok comment khlai sadi ang teibo full khlai no o Kinemaster video editing no ang norok no phwrwngna bagwi next time ang sai tongmani bayabrok aboni bagwi video nai tongmani bagwi jotono na hambai।